İnönü Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü araştırma görevlisi Mehmet Oğuz Şen, bilgisayarların günümüzde ilk geliştirildikleri zamana oranla çok küçük boyutta ve çok daha fazla işlem yapabilen elektronik cihazlar olduğunu söyledi. Şen, İNÜ Haber'e yaptığı açıklamada, bilgisayar programcılığı olarak ifade ettikleri kavramın bilgisayar biliminin varoluşundan itibaren süregelen bir kavram olduğunu belirtti. Bilgisayarlar günümüzde ilk geliştirdikleri zamana oranla çok küçük oranda ve çok daha fazla işlem yapabilen elektronik cihazlar. Bilgisayarlar her ne kadar son 50 yıl içerisinde şimdiki haline kavuşmuşsa da bilgisayar bilimi kavramı bildiğimiz bilgisayarların çok daha öncesine dayanmakta. Programcılık olarak ifade ettiğimiz kavram ise bilgisayarların, daha doğrusu bilgisayar biliminin varoluşundan itibaren süregelen bir kavram. Şimdiki gördüğümüz programcılık daha çok elektronik ortamlarda kod yazma suretiyle, daha doğrusu bir sistemin davranışını kodlamalar şeklinde modelleyip bu sistemin davranışına tercihleriniz doğrultusunda yön vermek. Bilgisayar yazılımcılığı Türkiye'de genellikle çok sınırlı alanlarda faaliyet gösterse de yurt dışında özellikle Internet of Things kavramının gelişmesiyle birlikte çok sayıda elektronik cihazın çok sayıda farklı platformun programlanması için, daha doğrusu bu platformlarda yürütülen programlama faaliyetleri için yazılımcılar aranmakta ve bu da bilgisayar yazılımı açısından devasa bir çeşitlilik oluşturmakta. İnternet programcılığı, masaüstü yazılımlar, oyun programlama, gömülü sistem programlama olmak üzere programlama faaliyetlerini kategorize edebiliriz. Bilgisayar programcılığı ve yazılım geliştirme faaliyetleri ağır sanayi hamlelerine, büyük tesislere, fabrikalara ihtiyaç duyulmaması yönüyle oldukça diğer sektör, yani diğer sanayi sektörlerine göre avantajlı bir konumdadır. Pek çok yazılım geliştirme faaliyeti için oldukça makul düzeylerde fiyatla temin edebilecek bir bilgisayar ve internet bağlantısı yeterli olmaktadır. Bu bakımdan Malatya'mızın Türkiye'nin yazılım sektöründe önemli bir yere gelme şansı her zaman mevcuttur. Yeter ki insanlar bilgisayarı ve interneti bilgiye erişebilmek, yazılım geliştirme konusunda kendisini geliştirebilmek için kullansın. Bu bakımdan dünyada da pek çok yerde başarılı sonuçlar alınmakta. Örneğin diğer ülkelere göre daha beklenmeyecek ülkelerden bilgisayar oyunları geliştirilmekte ve oldukça rağbet görmektedir. Şen, Malatya'nın Türkiye'nin yazılım sektöründe önemli bir yere gelme şansının olduğuna değindi. İnsanların bir cihazı sadece kullanmayı değil, uygulama geliştirmeyi, kodlayabilmeyi ve programlayabilmeyi de öğrenmeye çalışması gerektiğini ifade etti. Dünyanın neresinde olursanız olun, yazılım satın alabilir, yazılım geliştirebilir ve diğer insanlarla paylaşabilirsiniz. Ülkemizin de bu noktada yükselen trendleri çok rahat yakalayabilmesi mümkün. Malatya'mızın da Doğu'nun en gelişmiş illerinden biri olarak Türkiye genelindeki yazılım sektöründe önemli bir pay edinmesi pekala mümkün. Yeter ki insanımız bu noktada yazılım geliştirme, yani kendi kabiliyetlerine farkına varsın, kendi geliştireceği ürünlere güvensin ve bunları çekinmeden özgürce internet ortamında diğer insanlarla paylaşsın. Biz sadece bilgisayar mühendisleri, yazılım mühendislerinin değil, bilgisayarla herhangi bir, daha doğrusu bilgisayarın hesaplama gücüne ihtiyaç duyan, herhangi bir problemle karşılaşan herkesin programlama öğrenmesi gerektiğini düşünüyoruz ve bu noktada kendilerini destekliyoruz.